Ado bantu indak, weh. Ah, itu. Woi, mangang. Woi, indak. Apo ko mah? Mangang. Ado uji nyali, mangang. Ayo lah gilo ang uji nyali ang siang-siang ko, yo. Bang, ndak kuat, Bang. Ndak kuat, Bang. Ndak kuat mangang ko? Caliak ang model hantu. Alah, yo lah sakik ang ko. Harusnya aku yang di sana. Surang nyanyi, weh, kawan yang di rumah. Wah, santai nyanyi-nyanyi ang, yo. Iyolah. Karajo Andai madu saruang, yo. Iyolah. Tapi madu dulu saruang, apak sadang basin, apak sadang basin. Wah, cin. Oi, dek ang ko. Eh, dah batuak den ah. Lah bara hari? Ah, lah 3 hari ko ah. Alun sehat lai tu? Alun lai, kecek ah, den lah ka rumah sakik, jadi kecek dokter tu, batuak den lah sehat ni. Tapi tingga bunyi se lai tu. Bilang lai lah. Penasaran tu den, den ka rumah sakik tu lah den tu yo. Ado, ado. Dah. Eh, kama lah paja. Bukik Tinggi tu paja arah jalan lewat. Ko lah jam bara ari, alun jo paja tibo dek. Ah, den nak bajam den kiro. Assalamualaikum. Ayo, masuak ah, ko tibo paja. Awak dah lamo nang berhenti dah dulu jalan. Ko lah sakik tu ikua den manunggu ah, langik tu ikua. Ado suruah amak den masak tadi. Masak suruah amang. Yo, seharusnyo di nyuci ang disuruah, yo. Samo yo dah. Ayo, samo yo. Dangan-dangan ah, baliak dari rantau. Yo. Minyak utiang tu. Yo. Oh, bisa badin den, oh, AA situ. Iyo. Ah, deh. Yo, mantap, asli mantap, deh. Senang. Masuk lah, Dang. Lah badarah iduang, Dang. Den, den butang lah di kadai, deh. Ado, ado, ado. Wadah. Den pakai jaket, Dang, pakai jaket dong, yo. Itu baru, Dang. Itu baru banyak cakap. Iyo, baru. Niru ang kamarin pakai jaket, pakai jaket tu. Kuati je lah, Bang. Sirik ang. Dengki ang yo. Dengki baa lu den ang. Oh, iri ang. Jaket dia rancak tadi ang. Weh, pakai jaket ang. Oh, tabah, Bang. Tabah, Bang. Tabah, Bang. Bahannyo tabah. Kulik. Tabah. Sekali dah, oh, jaket-jaket murahan nyo. Weh. Sok gaya. Nek dang ko, nek ko. Nek aduh. Nek dang ko. Ko Nike ko, nak nek ko. N ko. Ko I. Nikah. Nikah lo, ciang. Ko E ko. Ah, merek ya, jaket ah. Ndak, dia mau merek. Lain dang, Mak. Pandai baco. Baco dalam ni dah pandai den baco. Ah, dia ndak ado nampak. Bahasa Inggris dang lah, bahasa Inggris. Ketek tulisan dah nampak. Bahasa Inggris dang tak? Nampak den tu. Ah, baco ni tu. Nampak dah ketek. A37. Ah, samo lah nyo den baco jo Nike ko. Ba, baso Piaman ni, ba. Dah baco tu baso. Baso Piaman ni, ah, tibo. Ndak jaleh den lah. Eh, ndak ado urang baso den minum. Ah, den rencana den ka magiang aia ko. Tu. Tapi sadang tajarang tu. Tunggulah masak dulu, ko den buek teh. Ko den buek nang teh ko. Dia nak teh saruk lah buek ko. Dak, ah, teh tarik, eh. Ah, teh tarik omongan, eh. Oh, itu teh tarik omongan den dek, Kak. Omong besar jo, eh. Teh tarik omongan den dek, Kak. Iyo, iyo, iyo. Jadi den buek nang tu. Baba. Tanyo.